Bu yağmur suları hani aktı ya fırtınalı şeyde. Evet. Bu en az 2-3 metre yükseldi. Bu gördüğünüz gibi o söğüt ağacının oraya kadar da orada tahtalar vardı yani. Bak orayı bile su aldı. Yuttu. Bildiğin Anladım. yuttu. Şu an çamur. Daha önce berraktı. Yani suyun en azından bir nebze altı görülüyordu. Temizlik belediyenin temizliğinden sonra. Ama yine de şu an çok çamur. Çamur akıyor. Kimyasal şeye ben rastlamadım da o köpükler de gitti zaten. Evet. O suların akmasından dolayı gördüğünüz gibi balık yok. Ölen hiç yok. Şu an bence tehlikeli. Burada yetkililerin bence bir yani tel örgü gibi bir şey önlem alması lazım gibi geliyor bana. Ki su alır götürür yani sel suyu. Doğru diyorsun. Yani hızlı akıyor bu su çok tehlikeli yani. Azalacağına gece saat yarın aşağıda top balıklar var 20 lira. Zaten düştü hiç görünmedi zaten. Yok ki görünmez ki bunda. Zaten hiç görünmüyor ki. Hem dünkü fırtınadan, yağmurdan dolayı çamur akıyor. Yani ben daha önce hiçbir şekilde görmedim dediğini. Dünkü yağmurdan dolayı çamurla karıştı, dökülüyor. Yani biz kanal boyu yolundan geldik. Yol boyunca millet şerite engel koymuşlar yola su taşmasın diye. Oradaki su geliyor buraya dökülüyor zaten. Oradaki su da taşmış zaten. İşletmelerin olduğu yerde mi? Aynen. Zaten birçok yeri su bastı, fırtına, ağaçlar yıkıldı. Evet. Burayı da etkilemiş bayağı gördüğüm kadarıyla.